Joto Tipra Salbrumno Sanja Jorani Khakchangma te hambaya Bharo te Chini bubagrano Khwlainani Bharoi sing 5 तारिख te 6 तारिख December 2022 Dillini Joto Montoro sing mass gathering Khwnayani thangwi tongo Chini naharmung Greater Tipraland no sane ani bagui adino Chini Tipra Haste ni je bubagrani warriors ro Delhi thanani bagui ready injak block wise joto no sing shahar rijak te joto thana Mochwngwi jani contribution riwei joto block committee ni bising tui Chini block president yaktui list tei bogni training fees rok horbaijak joto thangnai lukurokno sikang bariano ang happy journey ini sanani Mochwngwi tei joto Chini lukurok discipline tui khai Chini besikangni 5-6 tarik ni program no success Khwlainani ungthong hini ang joto lukurokno Khwlainani Mochwngwi Chini Tipra Mothani naharmung o hani busa o hani nokphang rokno sing je sakapeno fiogani nango haini bagui sing Dillio thangui Delhi ni central government no sing Bharat ni সংবিধান ni bising tui 2-3 dhara o sing no total separate state rinani ungthong Greater Tipraland Khwnaya ingthu amno sanani bagui 5-6 tarik Delhi Jantor Montor जों आजागा gathering खालायनाय Chini Sanmungo जों खौरां पिसालायनाय जों दिल्ली थानानि bagui Tripurao 2 tarik साइड जरानि 3 अजागानि Agartala railway station ni adino जों रवाना रिनाय gai joto lukurokno Khwlainani Mochwngwi je thanai rokno je dipor ni bisingo no joto station of fai sopaiden bagui gai jara thangya borok bo Tiprao tongwi sing moral support riwei joto lukurokno hamari sanai no sing 5-6 tarik ni Chini program success ungtong hini sing masuri lainnya, teh Chini bubagrani naharmung Chini bubagra sungno Khwnani Mochwngwi jago, sungbo sung yognani no naharinyo sung bebak Tipra sarok thansangwi samung khlaikai hangkaino sung success ngani hini Lamsogo, ang personally bo Lamsogo je sung Chini bubagrani bising tui no sung phiyokjaknai, teh sung joto bubagrani warriors rok joto khoroksatei khoroksana bai connection tongwi besikangni samung sung Khwlainani ungthong abo sung joto warriors rok thansakai samung khainani bisingtino aboni proman sung besikangni 5-6 tarik Delhi Jantor Montor thangwi kusang totok khai Chini andolon Chini chobano sung Khwlainai gai Chini committee ni ngigo joto lukurokno khakchangma tei hambaya Bharo bono karibo जों Delhi Jantor Montor Chini choba Chini khorang tisamai loglogi जों Tripurao जों nilar khai tongyawi Chini khorangno जों Kwrwng Chini block wise जों di khorang tisalai makai amo belekino kaham kahni bagi faidi जों Delhi 2 tarik Tripura ni hate ruwana diwi जों 4 tarik ni sarigo sogirai 5 tarik ke 6 tarik Delhi ni gathering Delhi Sukungnani Delhi Bharo te Delhi ko Chini Tripura ni je train bai thanai ro pura full bogi to Chini khaijak ingkai ajaga thangbai mani pore Chini Delhi o jara tongnai pore tongnai Chini Tripura sani Tripura ni lukurok pore nai juk te sabo Khwlainani joto जों suban Khwlainani te Delhi ni gana gini je state of Chini Tipra sarok tongbayo jara bubagra no hamjagui tongnai
Joto no Khwlainani Mochwngwi Norok bo Delhi ni Joto Montoni sitting demonstration Fayui Sungbai Gudal Khwlainani Bagi Sung Joto no Koizao Ani live night ongai Joto Rangsang la Takukte Bukuk Sung Kaksama Te Hambaya Faro Te Joto no Hor Kaham Hini Ani Isisa live Kemini Oron Paris Nay Bubagra Ay Lotul Tongtu Te Chini Tipra Dofa Ay Lowi Tongtu Joto no Hambai Tulumbai